Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala fa in qulta fa hada iqamatu burhanin. Fa ing kulta mongko lamun ngucap sira nek kowe takon fahada mongko utawi iki madzakarahul musannaf. Berarti dari awal dijelaskan memperinci satu persatu. Iqamatu burhanin iku jumenengaken dalil alastihalati ma'rifati haddiha ing atase mohale ngaweruhi pelanggerane kabirah. Kan walaupun dijuntrungno Imam Ghazali ditafsirkan, itu tetap sulit untuk mengatakan atau mengidentifikasi sebuah dosa dikatakan dosa besar secara keseluruhan. Ini sulit. Fakaifa mongko kaya apa to tingkah yaridu tumeka asyar'u apa sarak bima kelawan suwiji-wiji cek werwasira anna kullama sak temene saben-saben suwiji-wiji la ya ta'alaku kang ora gumantung bihi kelawan ma hukmun apa hukum fid dunya ing dalem donya fayajuzu mongko wenang apa ayyatatarraqa apa yen ta teka ilaihi maring hukum al ibhamu apa samar. Maksudnya apa? Apa ma ya? Ayat teka apa ma ya? Ma layat ta'alaku. Ilaihi maring ma al ibhamu. Ayat teka yen teka ilaihi maring ma apa al ibhamu. Maksudnya hukum sing ora hukum yang tidak berkaitan dengan hukum dunia. Hukum dunia itu maksudnya ketika kita melanggar maka kita akan kena eksekusi di dunia. Nyolong, potong tangan. Ini kan hukum duniawi. Itu jelas, tapi kalau sudah berkaitan dengan hukum yang sifatnya tidak di dunia, berarti akhirat, maka bisa jadi ini adalah hukum yang mubham, yang samar maksudnya. Karena paling tidak semua harus ditendensikan pada nas. Nek nas tidak menerangkan, berarti kita juga tidak bisa mengatakan. Ya, kalaupun mengatakan hasil ijtihad dengan perbedaan pendapat. Makanya kemarin itu banyak diterangkan pendapat para ulama. Li'anna darut taklifi, krana sak temene panggonane taklif, panggonane kaperdi-perdi. Hiya darut taklif, darud dunya iku panggonan ing dalem donya. Ketika kita sudah dihukumi melakukan pelanggaran nek di dunia langsung dieksekusi. Ini harus dirajam, ini harus dicambuk 100 kali, ini harus dicambuk 80 kali. Ini jelas, tapi kalau di akhirat ancamannya kan Allah mengancam, Allah akan memasukkan neraka wel, Allah akan memasukkan neraka sair, tetapi mengatakan ini dosa besar atau tidak itu masih dalam kategori dalam banyak perdebatan dan analisa. Ijeh mubham. Gitu. Nek had itu kan jelas karena di dunia. Nah, nek akhirat teruslah urusannya Allah lah itu. Tapi dalam kita menyikapi dan menerangkan kepada masyarakat kan tidak bisa kalau itu ternyata dosa besar. Itu ada ancamannya. Paling tidak kita menguatkan kepada masyarakat untuk tidak melakukan. Wal kabiratu utawi dosa gede alal khususi ing atase dedalan khusus iku la hukma iku ora ana jinise hukum iku maujud laha maring kabirah fid dunya ing dalem donya min haitsu innaha saking sekirane sak temene kabirah kabiratun iku dosa gede. Maksudnya ndekne hukum duniawi kan ora ana kabirah ora ana saghirah. Anane ya hati itu tadi. Anane ya hati itu tadi. Makanya
bal kullu mujibatil hududi. Balik utawi saben-saben pira-pira perkara kang netepaken pira-pira had itu hukuman sing sudah ditentukan syara maklumatun iku ingkang maklum bi asma'iha kelawan pira-pira asmane mujibatul hudud. Sementara yang ada hukumannya, maksudnya begini, orang yang melakukan ngene, maksudnya begini, hukum potong tangan adalah dikhususkan untuk orang yang mengambil barang orang lain, namanya kan sudah mencuri, bukan kabirah. Orang yang berzina namanya sudah zina, bukan kabirah, bukan. Maksudnya sudah ada asma'iha, sudah ada nama-namanya sendiri. Kasarikoti kaya diri nyolong, wazina lan zina wa ghairihima lan liyane sarikah wazina. Titik. Wa inna ma hukmul kabirati lan angin utawi lan ora angin utawi hukume dosa gedhe iku annas sholawati sak temene pira-pira salat al khamsa kang 5 la tukaffiru iku ora bisa nglebur apa as-sholawatil khamsi ha ing kabirah. Wis itu pelanggarane ning apa kabeh. Nah ini masih menjadi perdebatan para ulama. Iki karena temanya adalah mengidentifikasi sogiroh dan kabirah, sogoir dan kabair. Maka ini ditafsir terus Imam Ghazali. Nek jenengan tadi kalau Imam Abu Thalib Al-Maki menerangkan 17, Imam Ghazali masih mentafsir lagi. Lah iki nduk masuk nondi. Ha nek ana ngene piye? Lah kategorine nek sak ngisore sithik. Ya. Atau sak dhuwure. Nah, itu kan kayak seperti kemarin tadi ngombe khamr karo qatratun minal khamri. Iki jedane dosa gede. Apa dosa gede ning dosane berbeda. Nah, ini masih menjadi perdebatan. Kalau kita jagong sih enak, ya, ngombe khamr dosa besar. Aku gak ngombe khamr. Tak campurno sithik tok lho sak tetes, dosa gede apa ora? Ya, dosa gede kok iso. Gedene sepira? Dia enak ngombe daripada anu. Nah, ini kan akhirnya menjadi perdebatan. Bani Israil wong saiki kan senengane takok. Nek dikandani dalile ana. Baru didalili dia ora paham. Ana dalile a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lha masa iku dalile iya. Untuk saya tanya soal kamu gitu. Jadi memang ya dunia sekarang ya, orang gayanya minta pemahaman yang detail, minta dalil. Tapi dia tidak memahami. Titik ini sing lumayan kepenak bisa membuat rumusan sementara bahwa yang masuk dalam kategori kabirah dosa besar adalah dosa di mana sholat 5 waktu tidak bisa menghapusnya. Sementara kalau dosa kecil dihapus oleh sholat 5 waktu, oleh jamaah, oleh amal baik lainnya. Wahada amrun yata'allaku bil akhirah. Wahada utawi iki mau annas sholawatil khamsi la tukaffiruha iku amrun iku perkara ya ta'alaku kang gumantung apa amrun bil akhirati kelawan akhirat. Ini kan sapa maksudnya begini, kalau kita perdebatkan lho sing lebur kan besok nduk ngene akhirat dosa-dosa kita, bukan urusan di dunia. Duniawi ya tadi dihukum atau tidak dihukum karena sudah memenuhi prosedur, ada 2 orang saksi atau melakukan pengakuan. Kalau tidak jadi dihukum, misalkan mencuri atau zina dihukum karena ada 4 orang saksi. Kalau 1 saja maka yang 1 malah dituduh menjadi qadzab, yang berzina karena tidak mengakui lolos. Nah kalau dosa ini dilebur oleh sholat 5 waktu, ini kan urusan akhirat bukan urusan duniawi. Ya kita hanya berharap bahwa kita sendiri tidak bisa menjamin nih. Nek dalile ya sholat 5 waktu bisa melebur dosa-dosa kecil. Iya. Neng sholat 5 waktumu, pertanyaannya, apakah bisa melebur dosa kecil? Nah, dosa kecil saja belum tentu bisa dihapus oleh sholat 5 waktu kita. Nek dalile ya ini konsep awalnya.
Yang jelas dosa besar tidak bisa dihapus dengan sholat 5 waktu. Berbeda dengan dengan dosa-dosa kecil. Wal ibhamu utawi kasamaraken aliyaku iku luweh layak luweh patut bihi kelawan hadal amr hatta yakuna sehingga ana annasu sapa manusa iku ala wajalin ing atase wedi wahadarin lan tegese wedi sampai mereka ketakutan iki dosa cilik apa dosa gede, iso dihapus atau tidak. Karena ketakutan fala yatajarrauna mongko ora padha kendel sapa nas ala sogoiri ing atase pira-pira dosa cilik. Gene i'timad dan krana ngalapi kukuh ala sholawati ing atase pira-pira salat al khamsi kang 5. Nah, salat kita mampu ndak untuk menghapus? Maksudnya apa? Kalau kita sebagai orang Islam memahami bahwa amal kebaikan yang kita lakukan belum tentu kabul, belum tentu diterima. Iki nek wong sing hati-hati, karena belum tentu diterima. Mestinya dosa yang bisa dihapus yaitu shaghair itu pun belum tentu bisa dilebur dengan sholat kita. Sehingga secara umum mestinya kita juga takut untuk melakukan dosa kecil, apalagi dosa besar. Dosa kecil saja, ya, karena dosa kecil yang kita lakukan belum tentu bisa dihapus dengan sholat kita. Karena amal baik yang kita lakukan atau sholat yang kita lakukan belum tentu diterima. Kalau tidak diterima berarti tidak bisa menghapus dosa kecil. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono mau as-shalawatil khamsi yang menghapus dosa kecil tadi, ijtinabul kabairi utawi ngedoi pira-pira dosa gede. Yukafiru iku bisa nglebur apa ijtinabul kabair as-shaghaira ing pira-pira dosa cilik bi mujabi qaulihi kelawan perkara kang den tetepaken pengendikane Allah taala il tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukafir ankum sayyiatikum. Sayyiatikum ay shaghairikum sudah dimaknani di depan. Yang kedua, ini yang perlu kita pahami sehingga kita bisa melakukan yang menghapus dosa kecil lagi. Tadi kan sholat 5 waktu. Yang kedua adalah menjauhi dosa besar. Dasarin ini loh dasare. Intajtanibu kabaira ma. Ada nekono ana terusane nukaffir angkum sayyiatikum ay shaghairakum. Ya, dosa-dosa kecil sira kabeh. Piye carane menjauhi dosa besar? Walakin ijtinabul kabirati. Tetapi nek utawi ngedoi dosa gede iku innama yukaffiru ora angin pestine nglebur menghapus apa ijtinab as-saghirata ing dosa cilik idajtanaba. Iku nalikane ngedoi sapa wong suwiji ha ing kabirah ma'al kudrati sartane kuwasa wal iradati lan karep. Kita pahami, ini mudah kita pahami. Coba ya asene diuripkan. Jadi kita memahaminya begini. Tadi kan ini sudah pernah saya terangkan di usul fikih. Jadi pengertian haram, pengertian makruh itu kan haram itu apa? Sesuatu yang jika dilakukan hukumnya berdosa, tapi jika ditinggalkan hukumnya berpahala. Nah, ditinggalkan. Di sini begini, sama dengan ini ijtinabul kabirah. Kita mendapat bisa dosa kecil bisa kita hilangkan jika kita menjauhi dosa besar. Menjauhi dosa besar itu maksudnya bagaimana? Di situ adalah kita betul-betul menjauhi karena kita ini mampu dan ada keinginan. Mampu dan ada keinginan. Maksudnya gini, ada kesempatan. Kita mestinya mampu untuk melakukan, tapi kepengen, tapi tidak melakukan.
Kalau sampean di sini ngaji, itu tidak mendapatkan pahala menjauhi zina. Mau sampean ora kepengen, lho kula kepengen dari Pak. Ning wani mboten, lho jenengane ora. Ada kemampuan untuk melakukan zina. Terus kemudian ada keinginan. Tapi sampean mau melakukan tapi iso nafsunya bisa kita cut, bisa kita kekang sehingga kita tidak bisa. Cara wong begini, kita sudah di hotel wong loro dengan pelacur wis wong dua-duanya, duit sudah ada, waktu sudah ada, kesempatan ada, tinggal melakukan. Loh, kamu kok tidak berzina? Ini namanya ijtinabul kabair. Berarti sampean ini mendapatkan pahala dan dosa-dosa kecil terhapus. Oh ya tak jajale lho, tak jajal malah repot. Jadi kalau sampean di sini ngaji di rumah itu tidak mendapatkan pahala dan tidak menghapus dosa kecil karena sampean tidak ada unsur menjauhi dosa besar. Kenapa? Karena sampean tidak punya kekuasaan untuk melakukan. Kalaupun ada, tidak ada keinginan, ada kesempatan, mampu dan ada keinginan. Kalau tidak, ya tidak. Paham ya? Maksudnya yang dikatakan ijtinabul kabair, menjauhi dosa besar yang dapat menghilangkan dosa kecil adalah adanya kesempatan dan kemampuan kita untuk melakukan ditambah ada keinginan. Nah, ketika itu tidak jadi, itulah yang disebut dengan menjauhi dosa besar yang bisa menghilangkan dosa kecil. Halo, ora dok kene alhamdulillah menjauhi nyolong, menjauhi zina, menjauhi kodam. Wah, kowe dok kene rak teko ganjarane akeh sakake malaikat sing ngitung. Kesel wong tengok-tengok tok wis malaikat ya tangane lara kabeh nek cara wong duwe nafsu wah cah iki. Dadi suwe-suwe ndak warah di dosa iku. Contone apa? Ndi mau? Kaman kaya wong. Nah iki. Ya tamakana kang kongang sapa man. Minim ro'atin saking wong wedok. Wa min muwak. Maksudnya apa? Kita ini secara wong lanang bisa mendekati seorang perempuan. Wamin muwa qaatiha lan saking wati imro'ah, saking menyetubuhi imro'ah kita bisa mendekat, bisa berzina. Fayakufu mongko nyegah sapa man nafsahu ing nafsune man, tapi dia mampu untuk mencegah nafsunya. Anil wiqai saking bersetubuh. Fayak tasiru mongko ngringkes sapa man, ngringkes itu maksudnya apa? Ya ora sida berzina, kemudian ngringkes ala nadorin ing atase ningali awalam sen utawa demek. Ya wis wong loro tit. Aduh piye ya iki dosa gedhe dak repot iki. Dhek mripate wis kedaro ngerti, ya wis ngerti-ngerti lah wis. Nah di sini maksudnya. Jadi dia mampu menahan nafsunya untuk melakukan dosa besar. Ya wis kedaro ngerti iki, ora sida ngerti wong wis ngerti kok. Mbok nek merem toh mlebu kamar karo merem ora sida balik neh ya. Ya aneh maksudnya. Tapi dia cukup sudahlah, dosa saya cukup untuk melihat saja. Sudahlah aku tak pulang. Ketepaan di bel bojone nduk endi kowe? Kok krungu glodak-glodak iki nduk kapal re. Oh ya ndak mulai. Ana kapal barang gitu. Ya ini atau lamsen mungkin wis digandeng. Ya. Mungkin wis digandeng. Nah, fa inna mujahadata nafsihi mongko sak temene merangi nafsune man bil kafi kelawan nyegah anil wiqai saking bersetubuh iku asyaddu. Iku luweh berat taksiron apane nglabetine fitanwiri qalbihi ing dalem madangi atine man min ikdamihi tinimbang saking nandangine man nandangi alan nadori ing atase ningali fi idlamihi ing dalem metengi hati. Nah, ini contoh yang real ya. Jadi orang yang punya kesempatan tadi untuk berzina, tetapi dia bisa menahan nafsunya dan hanya melihat saja tok akhirnya, atau hanya memegang tok kemudian dia tidak jadi melakukan.
Inilah yang dikatakan ijtinabul kabirah, menjauhi dosa besar yang dapat menghilangkan dosa kecil karena pengaruhnya lebih besar. Bahasanya gini, bahasanya. Jadi kalau orang itu melakukan dosa besar, berarti ada titik hitam di dalam hati juga besar. Kalau dosa kecil itu ada titik kecil. Sekarang persoalannya, orang ini mau berzina, kemudian tidak jadi. Maka ini akan menjadikan hatinya menjadi bersinar. Tapi di sisi lain dia melihat perempuan bisyahwatin bagi laki-laki adalah dosa kecil. Dosa kecil iki kan dadekno petenge hati. Hati kita menjadi peteng, tetapi menjadi gelap, tetapi di sisi lain sinarnya terang. Nek podo-podo pengaruhe, jelas pengaruhe lebih besar menjauhi zina daripada melihat perempuan ini di dalam hati. Cara titik hitam yang kecil itu kalah sinare dengan kehebatanmu menahan nafsu untuk tidak melakukan zina. Jadi taksiran fitan wiril kulub, asyaddu taksiran, luwih hebat ya untuk madangno, untuk menerangi hati dibanding menggelapkan hati dengan melihat tadi. Bisa dipahami ya. Jadi cara wong dosane kecil-kecil terus hilang. Ya. Ning aja lho gawe percobaan. Ya, Allah itu agama bukan untuk diuji coba. Ya, berarti iki nek ana wong seperti itu. Ya, seperti yang saya terangkan di usul fikih, imtisalan ada catatannya. Haram adalah sesuatu yang apabila dilakukan berdosa dan jika ditinggalkan berpahala. Lah kamu di sini maksudnya apa? Ada keinginan untuk melakukan tapi sampean bisa menahan, inilah yang dikatakan meninggalkan dapat pahala. Ya seperti ini ijtinabul kabira. Jadi orang kodok kene alhamdulillah aku untuk dosa ora zina, untuk dosa ora maling, untuk dosa ora anu, untuk dosa orang untuk ganjaran kabeh nanti. Nah, iki tadi ada kudrah, ada kesempatan dan kekuatan serta ada keinginan, kemudian kita tidak jadi melakukan. Titik. Fahada makna takfirihi. Fahada mongko utawi ikamu fa inna mujahadata nafsihi bil kafi ila akhirih. Iku makna takfirihi. Iku maknane ngelebure kene fa inna mujahadata nafsihi bil qalbi min iqdami ala nadari min fahada iku makna takfirihi, benar ya? Hiya berine. Iku makna takfirihi. Iku maknane kalebure mau dosane wong suwiji. Nek kok dia belum fahada iku makna takfirihi. Fa ingkana mongko lamun ana sapa man. Maksudnya ini sudah ya, dia mampu untuk menahan diri. Nah, itulah yang dikatakan perbuatan bisa menahan diri ini yang bisa melebur dosane orang itu. Sudah titik. Sekarang muncul analisa baru. Fa ingkana mongko lamun ana sapa man iku ininan, iku important. Aulam yakun utawa ora ana imtinauhu apa kacegahe man iku illa biddarurati kejaba kelawan darurat lil ajzi krana arai apes. Au kana utawa ana sapa man iku qadiran iku engkang kuwasa walakinim tanaa tetapi ne kacegah sapa man li khaufi amrin krana wedi perkara akhara kang weneh. Iki ana persoalan. Dhek iki
ada peluang untuk zina. Jane ya kepengen ada peluang, tapi dia impoten. Ya. Cah cilik ora paham impoten apa, Pak. Impoten ya mau lagi ama wala. Pokoknya itu. Terus dia wah, pengen zina. Pengen aku tenan wes. Tapi dia tidak mungkin bisa berzina. Atau di situ ilali daruratin lil ajzi. Doko-doko pengen zina tapi tangane sikile ditaleni kabeh. Ya, jaga polisi sisan, aku kepengen zina ngono. Orang auli khaufin. Ya. Dia zina tembak mati. Dia tenanan jare, ning dia tidak akan bisa melakukan. Auli khaufi amrin akhar. Ya. Nah, bagaimana orang seperti ini? Apakah dia juga masuk dalam kategori ijtinabul kabair atau tidak? Fahada mongko utawi iki mau ingkana ininan ila akhirih la yasluhu iku ora patut apa hada litakfiri maring lebur dosa aslan kelawan babar pisan. Oh, beda kasusnya dengan tadi. Untuk kasus yang terakhir ini, 3 kasus ini ya tidak menghapus dosa besar. Yang pertama dia ada kesempatan, ada keinginan, tapi dia impoten. Maka keinginannya ini tidak akan bisa menghapus dosa-dosa kecil. Yang kedua, dia ada keinginan, ya kepengen tenanan, tapi dia tidak mampu karena kondisi. Dia tidak akan bisa mampu. Maksudnya apa? Wonge wis stroke, di rumah sakit, lara sisan ambekane sesek. Nah ini kan dia tidak mungkin berjalan untuk menuju sing wedok misalkan. Maka keinginannya ini kemudian sampai dia tidak jadi. Kenapa dia tidak jadi? Ya karena dia tidak mampu sebenarnya, walaupun kepengen, ini tidak bisa menghapus dosa besar. Atau khauf, ada ketakutan, dia kepengen. Kenapa kamu tidak jadi? Wedi kok ana wong ika, ana ika. Jane ra ana ika ya. Jadi dia ini tidak mampunya, dia tidak jadi berzina itu bukan karena mampu menahan nafsu, tapi karena ketakutan, karena impoten, karena memang dia tidak mampu. Faktor lain apa? Maka ketiga contoh ini beda dengan contoh yang atas. Contoh yang 3 terakhir ini tidak layak untuk menjadikan orang ini terhapus dosa-dosa kecilnya. Nah, ini kan penjuntrungan dari tadi. Nukaffir angkum sayyiatikum ayasaghairakum. Jadi ini enak ya. Maksudnya begini. Ada orang mau berzina. Ini paling tidak ada 4 faktor. Yang pertama betul-betul bisa menjadikan dosa kecil si A ini yang mau berzina terhapus. Kenapa? Karena si A punya kesempatan, punya kekuatan, punya keinginan. Tinggal mengeksekusi, dia sadar bisa menahan nafsunya, akhirnya tidak jadi. Inilah perbuatan ini yang bisa menghapus dosa-dosa kecil. Yang kedua, dia tidak ada keinginan untuk berzina, ada keinginan, tapi dia impoten. Ya, atek digib, atek di kayak labur saya atas, pokoknya karena impoten dia tidak mampu. Maka jelas keinginannya ini tidak tersampaikan. Karena tidak tersampaikan, maka kenapa tidak tersampaikan? Karena impoten. Berarti bukan karena iso menahan nafsu, maka ini dosanya tidak bisa hilang, dosa kecilnya tidak bisa terhapus. Atau ajzu seperti tadi, dia betul-betul sakit, lunglai, lemas, walaupun alat kelaminnya berapi-api misalkan, dia tidak akan kesampaian untuk berzina. Ini juga tidak zinanya itu tidak bisa menghapus dosa-dosa kecil. Yang keempat, dia tidak bisa berzina padahal dia kepengen,
Karena khauf. Sudah dibilangin sampai di sini sekali berzina akan kita tembak dan kita jaga semua pakai CCTV macam-macam. Jadi dia ini wah jane aku ora anu ya. Jadi kenapa kamu tidak berzina? Bukan karena iso menahan nafsu tapi karena ketakutan. Maka ini juga tidak bisa menghapus dosa kecilnya dia. Paham ya? Jadi pertama yang kita perlu pahami awal ben contoh-contoh ini masuk itu bahwa menjauhi dosa besar itu bisa menghapus dosa kecil. Ini konsepnya. Kemudian diberi contoh. Contoh yang sama itu tetap bisa berbeda. Contohnya tadi orang mau berzina. Ini bisa menghapus dosa kecil apa enggak ketika tidak jadi? Belum tentu. Lihat kasusnya. Ada 4 kasus hanya 1. Di mana orang yang mau berzina dan tidak jadi, ini bisa menghapus dosa kecilnya. Sementara yang 3 yang kita contohkan tadi tidak bisa. Nah ini mau. Jadi la yasluhu litakfir aslan. Titik. Wa kullu man utawi saben-saben wong la yastahi kang ora seneng sapa man al khamra ing khamr yastahi saya bitab ihi walau ubiha lama syarib la yastahi yaitu wa kullu man insyaallah la yastahi kalau delok lama syaribahu fajtinabuhu la yukaffiru anhu as-saghair wa kullu man ala saf ada lanya ini. Coba sampean murati nanti. Wa kullu man utawi saben-saben wong la yastahi kang ora seneng sapa man al khamra ing khamr. Dia memang tidak suka minum khamr. Bitabihi kelawan wateke man. Wes memang dari awal dia tidak suka walaupun dikei gratis. Walau ubiha senajan den wenangake apa khamr lahu maring man lama syariba mongko yektine ora ngombe sapa man hu ing khamr. Ada khamr di depannya. Dia dari awal tidak suka minum minuman keras. Wataknya tidak suka, kok diperbolehkan, diberi di depannya, dia pun tidak minum. Bagaimana orang ini ketika dihadapkan pada minuman keras di depannya, terus dia tidak mau meminum. Tapi memang hakikatnya dia tidak suka dari awal. Fajtinabuhu mongko utawi ngedoi khamr utawa ngedoine man ing khamr karek mau masdare idhofah ila fa'il apa ila maf'ul fajtinabuhu mongko utahe ngedoi khamr la yukaffiru iku ora bisa nglebur apa istinab anhu saking man as-saghaira ing pira-pira dosa cilik allatihiya kang utawi hiya as-saghair min muqaddimatihi iku saking pira-pira pendahuluwe surbil khamri. Nah, ini contohnya sebenarnya sama dengan tadi. Misalkan saya ini dari awal adalah orang yang tidak suka minum minuman keras, tidak suka khamr, ya tidak suka. Watak saya dari awal tidak suka. Loh kok didokok, oh gak ono wong lah. Khamr di depan saya kok diperbolehkan saja. Saya tidak suka. Diperbolehkan saja saya tidak minat. Terus kemudian khamr di depan saya. Ada kesempatan, tidak ada orang, saya minum sebenarnya bisa, tapi saya tidak minum karena dari awal saya tidak suka. Maka ketika saya tidak meminum khamr ini bukan berarti dosa-dosa kecil saya terhapus dengan dalih menghindari dosa besar. Karena saya di sini tidak menghindari dari awal. Nah, ini kan contoh tadi. Dia itu tidak berzina karena dia impoten, ya. Dia tidak zina. Kenapa? Karena dia impoten. Walaupun nyerak terus kemudian kabur, ya tetap tidak bisa menghilangkan dosa kecilnya. Titik. Kasama ilmalahi. Kaya ngrungokaken pira-pira alat malahi. Wal autari lan pira-pira gitar. Ya seperti mendengarkan mau alat-alat musik sing di situ menurut mazhab Syafi'i alat-alat musik yang diharamkan sing contohno. Naam. Ya bener naam, ya bener jarene mau la yukaffiru anhus saghair. Man utawi sapane wong yastahi
iku seneng sapa man al khamra ing khamr wasama al autari lan ngrungokaken pira-pira gitar fayum siku mongko ngeker menahan diri sapa man nafsahu ing awak dhewe ne nafsahu ing nafsune man bil mujahadati kelawan merangi anil khamri saking khamr wa tatalluqiha lan ngecolaken nafsu fis samai ing dalem ngrungokaken fa mujahadatuhu mongko utawi merangine man an nafsa ing nafsu bil kafi kelawan nyegah iku rubama tamhu iku terkadang bisa nglebur apa mujahadah an qalbihi saking atine man ya tamhu nglebur adul mata ing peteng alatir tafaat kang munggah apa dulmah ilaihi maring qalbi min maksiatis samai saking maksiate ngrungokaken. Ini saya kira contohnya podo dari atas. Dia senang minum khamr, senang mendengarkan alat musik yang diharamkan seperti gitar. Ini sebagian atau mayoritas mazhab Syafi'i mengatakan haram. Dia suka, tapi kemudian ada kesempatan, ada keinginan, dan dia berusaha untuk menahan diri untuk tidak minum. Ya, saya itu Pak, dulu sering minum minuman keras. Ya, setelah saya mendengarkan bacaan Quran, sering mendengarkan ceramah, saya ini merasa bahwa minuman keras itu dosa besar. Jadi ketika ada minuman keras, kamu kepengen enggak? Ya sebenarnya kepengen Pak. Tapi saya berusaha menahan diri dan memang saya yang ada dalam pikiran saya adalah dosa besar. Makanya saya kemudian menghindari dan berusaha semaksimal mungkin untuk tidak minum. Nah, orang seperti inilah yang dosa kecilnya bisa terhapus. Dan saya kira sudah bisa dipahami. Ya iki nek dirungokno dari awal ya insyaallah gampang. Fakullu hadhihi mongko utawi iki ahkam iku ahkamun iku pira-pira hukum ukhrawiyatun kang bangsa ukhrawi. Nah, dihapus dosa kecilnya ini urusan ukhrawi, bukan urusan duniawi. Nek duniawi apa tadi? Hudud atau had, hukuman. Kalau memang saksinya qualified, memang diterima ya dihukum, kalau tidak, tidak. Nah, tapi nek untuk peleburan dosa, terhapusnya dosa, ini adalah bagian dari hukum akhirat. Wa yajuzu lan wenang ayyabqa apa yen to tetep apa ba'duha apa setengah ahkam fi mahalli syakki ing dalem panggonane mamang wa takunu lan ana apa ahkam iku utawa mau ba'dul ahkam minal mutasyabihati iku setengah saking pira-pira hukum kang samar. Ya mau masih diperdebatkan karena sifatnya ukhrawi. Fala yu'rafu mongko ora den ketahui apa tafsiluha apa perinciane ahkam illa bin nasi kejaba kelawan nas. Ana dalil Quran hadis ndak yang menerangkan, karena ini kaitannya dengan ukhrawi. Kalau ceplos menerangkan ini kabirah itu enak. Tapi kalau tidak maka menjadi mubham. Ya akhirnya tadi banyak komentar para ulama, ijtihad para ulama, mukasyafah para ulama, ini mengakibatkan seperti ini. Illa bin nasi walam yarid lan ora tumeka annasu apa nas biadin kelawan hitungan wala haddin lan batas jami'in kang ngumpulaken ay walamaniin bal waroda balik tumeka apa nas bi alfadin kelawan pira-pira lafat mukhtalifatin kang beda-beda. Nah, nek cara dienggo perdebatan wong pinter-pinter ya mesti enggak selesai. Karena nas tidak secara ceplos Quran hadis menyatakan ini kabirah. Tapi apa? Barang siapa melakukan ini maka akan masuk neraka akan masuk neraka sa'ir. Kalau orang seperti ini akan diancam dengan adabun alimun misalkan. Ya. La'anallahu rasi wal murtasi. Allah melaknat. Banyak dilaknat Allah tak ada apa-apa, yang penting ora
Saya repot tahu itu dilaknat tok re. Wong geblek are. Lah piye misalkan sampean, lho kok ora nek disiksa wong dalile dilaknat kok. Mula disiksa. Ya ini kan karena ini hukum ukhrawi ya. Makanya pertimbangannya adalah bagaimana hati kita mampu mencerna ini dengan baik sehingga muncul rasa ketakutan kita. Nek tidak ya tidak. Ya, mulanya kita tetap harus berdoa. Itu penting. Coba sampean lihat saja. Orang yang meninggalkan sholat, bukan sholat ya, yang mudah saja sekarang. Orang yang meninggalkan puasa, sampean lihat di luar sana. Apa yang ada dalam benak dia? Ya, sangat besar sekali. Meninggalkan sholat, sangat besar sekali. Tapi dalam benaknya apa yang ada? Ketakutan? Tidak, dia besok mengulangi lagi. Ya, kadang alasannya remeh, gak poso. Mboten. Lho gini, lawah mboten cocok. Lho kelas loro aliyare ora poso perkara lawah ora cocok. Ya udah kudu tak idoni ya. Karo santet halal. Lho aneh iki. Ora dikei lawah ibune ora cocok. Terus gak poso nggih mboten. Ya kira cah bayi. Nah, kenapa ya? Karena dia tidak memahami ini. Dia tidak merasakan ini, dia tidak berpikir bahwa dosa besar itu ada, akhirat itu bersifat abadi. Nek dikandani wong ya percaya, tapi mendarah daging Anda mendalam atau enggak? Nek mendalam mesti kita akan takut. Nah, nek aku kowe kan mendalam, menjobo, menjero ndak. Nek pas ketahe bar kaji ya tenanan. Salat subuh ya oke. Nek bareng ngaji wis suwi ya salat subuh jam 6. Daripada orang sholat, tuh dalilnya daripada orang sholat sudah lupa bahwa qadha itu dosa. Nah ini loh yang kadang-kadang kita ini berterima kasih kepada para masyayikh, pada para kiai yang sering ngendika ya mau idoh dengan baik, karena ini akan menyentuh hati kita. Ya, walaupun kadang-kadang sebenarnya kita paham, ning kita itu wis lali, terus dieling noneh. Aja gaya wis tahu. Wis tahu dok langgar terus kok wis tahu. Padahal kita ini baru diingatkan. Ya, mulanya saya tuh kadang-kadang meri dengan para kiai-kiai sepuh itu. Beliau ini sudah baik, terus beliau ini masih ngaji. Nah, kebaikan beliau ini terus kemudian menjadi kuat. Kemaksiatan menjadi jauh karena beliau ngaji terus, eling terus, ngaji terus, eling terus. Sementara kita sebagai santri minta libur terus. Nek ngaji gayane ya online. Nek angger hadir harus tinggal jagong. Hadir ngono tok. Nah, di sini menjadi persoalan kita. Makanya ayo bareng-bareng doaun biduain. Karena kita tidak ada yang menjamin ya, sing mulang, sing diulang, sing mendengarkan saja belum tentu semuanya baik, belum tentu semuanya tidak baik. Karena kita masih harus berperang melawan nafsu kita sendiri. Ya, melawan iblis kita, setan kita yang tingkatannya menjadi berbeda-beda. Kalau begini ya, kalau di dalam nas enak diterangkan ini kabiroh enak. Nah karena tidak, maka kadang muncul sesuatu yang menjadi mubham atau samar. Kenapa? Karena di dalam nas atau syara mengatakan ini dengan alfadin mukhtalifatin. Titik. Fakot rawa. Mongko teman-teman ngriwayataken sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu sak temene Abu Hurairah kala ngendika sinten Abu Hurairah kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sholatu utawi salat ila sholati maring salat kang weneh iku kafaratun iku dadi tebusane dosa. Wa Ramadan utawi Ramadan siji ila Ramadan amaling Ramadan kang meneh Ramadan iki menuju Ramadan tahun berikutnya kafaratun iku dadi tebusane dosa. Ya dosa mau, dosa cilik-cilik mau. Ana sing as-sahru ila sahri bulan iki ke bulan depannya lagi ila min salasin kejaba saking telung perkara. Ini tidak bisa. Berarti telung perkara ini mesti dosa besar kan ngono. Iki kepenak kalau ini isrokin ya illa min salasin isrokin rupane nyekuthoaken billahi kelawan Allah
Watar kisunnati maknanya ayil khuruj anil jamaah. Watar kisunnati lan ninggal jamaah, ninggal kumpulane para sahabat tabi'in. Kita meninggalkan kalau dulu saya ngaji al jamaah itu ya para sahabat tabi'in. Jadi istilahnya apa? Kita meninggalkan jamaah kita yang besar, sawadul a'dham. Berarti apa? Ya kaya apa? Man sadda finnar. Kan begitu. Maksudnya seperti kalau dicontohkan itu wedhus, kalau dia banyak maka singa apa sing mangan wedhus itu? Hah? Serigala. Ketika ada begitu kambing 100, kemudian serigala pun akan berpikir apa maju, wahyo royo misalnya rawani. Tapi mansadda akhirnya ketika ada kambing yang gaya, wah muhawar alai, akhirnya dia satu saja, kemudian menyendiri, maka dia akan disikat oleh serigala. Makanya apa? Kita harus bersama sawadul a'dham, golongan yang paling besar. Man saya apa? Madhab 4 lah ya sekarang. Man sadda finnar. Nek kowe dhewe ya kowe dhewe nduk neraka. Ora mungkin kowe sing bener sing sawadul a'dham yang salah. Gitu maksudnya. Yaitu ahlus sunnah wal jamaah. Oh, no, itu karena itu yang besar gitu. Terus ini yang nek israk jelas dosa besar ya. Tarkus sunnah begitu. Wa naksus safqati. Lan ngrusak maring janji. Nek cara wong biyen ngrusak maring biat. Wong iki nduk biat tenanan terus nduk sikat dhewe. Kila den ucapaken ma tarkus sunnati. Ma utawi apa ta suwiji-wiji tarkus sunnati iku maknane tarkus sunnah. Kila den ucapaken al khuruju iku metu anil jamaati saking jamaah. Wa naksul safqati utawi maknane naskus safqah iku ayyubayi'a. Iku yen to biat. Iku yen to janji sapa man rajulan ing sijine wong lanang sumayah ruju mongko metu sapa wong suwiji alaihi ing atase rajul bisaifi lan pedang. Nduk janji kon apik balam malah nduk gawakno pedang yuqatilu hale merangi sapa man hu ing rajul. Titik. Iki di sini ada jelas ada dosa 3 dosa besar karena tadi tidak bisa dihapus dengan sholat maupun puasa. Fahada mongko utawi iku wa amsaluhu minal alfat la yuhitu bil adad. Fahada mongko utawi iki mau hadis Abi Hurairah wa amsaluhu lan pira-pira perkara kang bil adadi kelawan hitungane dosa gede. Kullihi yaskabane adat. Kan kita tidak mungkin mengatakan dosa besar hanya ada 3, al-israk dan tidak kan. Di hadis ini tidak mengatakan semua dosa besar. Iki loh ada 3 perbuatan. Ini satu hadis. Maka hadis ini dan beberapa contoh yang lain itu tidak menunjukkan hitungan pasti tentang dosa besar. Nyatanya misalkan kok hadis ini dibuat pijakan. Bagaimana dengan zina? Bagaimana dengan membunuh? Makanya hadis yang diungkapkan Abi Hurairah, Ibnu Mas'ud yang di awal itu kemudian dikombinasikan jadi satu oleh Abu Thalib Al-Makki dan beliau mengatakan kabirah ada sab'a asyarata. Ada 17 dan ini bisa bertambah lagi. Ya, bisa bertambah lagi. Loh sikap kita bagaimana Pak? Karek mengikuti dawuhe para ulama. Ora usah gaya. Wah hadis ki anu ini dhaif ini saya ndak ikut ini lho wong kaitane karo dosa gaya. Apa re hadis dhaif? Ya pokoknya dhaif kata guru saya. Lah guru untuk ganti. Dia baca di Google lah. Dia ndak paham. Ya karena ini memang hal yang baru tren ya. Ada murid ya dulu di sekolah ya sering konsultasi dengan saya dengan Bu Umdah. Tiba-tiba dia ngajar di salah satu sekolah mereka, datang ke rumah. Pertanyaannya bagus. Badhe tanglet. Hadis niki wonten nggih? Ya. Niku status hadisnya napa? Wah, ya status hadisnya napa? Terus
Nah, malah aneh kalau ada anak dinamakan Muhammad itu katanya status hadisnya dhaif. Nah, terus nggih mboten usah dikei Muhammad lho. Iku watakane sing komentar jenengane ora ana Muhammate ya. Kan kita itu disuruh memberi nama yang baik kepada anak kita. Ya. Terus saiki pertanyaane, Muhammad itu nama yang baik ndak? Ada artinya ndak? Sampean paham ndak hadis hasan ku apa? Ciri-cirine apa? Dhaif iku apa? Mboten ngertos. Kula kan tangklet. Pertanyaane kok status hadis gayane. Waktu itu Bunda langsung keluar ngene lho, Mbak. Bunda ora rasane ya padha ra tegel wah iki repot iki. Yo kesambet ndok ndi ya takok status hadis. Lho nek paham dhek ahli hadis mempertanyakan ndak apa-apa wong ancen dia baru sekolah jurusan tafsir hadis. Ya, dia baru takhrijul hadis. Oh, enggak apa-apa, maceme kan ngono. Oh, dia enggak paham para perawi ya enggak paham. Mu'jamul sahabat, mu'jamul ruwat, sejarah para ora paham kok gaya. Nek kita kan enggak gaya karena kita hanya mengikuti jejak para ulama. Nek jamul shagir berarti hadis hasan, shad berarti sahih, dhad berarti dhaif. Lu kok bisa? Ya tanya kepada Shahibul Jami' Shaghir Imam Suyuti. Saya tidak tahu. Aku percaya Imam Suyuti tidak akan mentelantarkan kita. Nah, wong saiki lah lu tok aja itu. Makanya kita tetap konsep kita adalah mengikuti ittiba'us salaf. Jangan ibtida'ul khalaf. Jangan mengikuti model-model baru ulama-ulama atau intelektual sekarang yang notabene-nya bukan para ulama. Titik. Walaya dulu lan ora nuduhaken apa hada wa amsaluhu ala haddin ing atase bates jami'in kang ngumpulaken apa mau jenis-jenisnya dosa besar tadi. Jadi hadis-hadis itu kan hanya sebagian, tidak ada sing jamek atau jamek manek malah. Ya, tadi pokoknya 3 hal ini. Nah, seperti itu saja. Tidak ada hitungan yang pasti, tidak ada yang menjamekkan. Fayabqa. Karena seperti itu fayabqa. Mongko tetep apa hada wa amsaluhu la mahalata ora ana jinise sumuge iku maujud tetep mubhaman hale ingkang den samaraken. Akhirnya ngono iku samar. Ya wis gak apa-apa. Titik fa ing kulta. Mongko lamun ngucap sira, selesai ini. Fa ing kulta, mongko lamun ngucap sira. Asyhadatu utawi syahadah, penyaksian latuk balu. Iku ora den tampa apa syahadah illa miman, kejaba saking wong. Yajtanibu kang ngedohi sapa man al-kabaira ing pira-pira dosa gedhe. Memang betul kan? Syahadah yang diterima adalah orang yang adalah orang mujaharah bil fiski, yaitu orang yang menjauhi dosa-dosa besar. Wal wara'u utawi wirai anis sagairi utawi ngreksa anis sagairi saking pira-pira dosa cilik iku laisa iku ora ana apa al wara' ora ana iku syarton iku dadi syarat fi qabulis syahadati ing dalem katrimane syahadat. Wa hada utawi iki hukum min ahkamid dunya iku saking pira-pira hukume dunya. Iki nek hukum dokane dunya. Syahadat iku diterima nek wonge ngene, ora diterima nek ngene. Ya kowe nek takok ngono ya fa'lam. Mongko becik weruh sira. Anna sak temene kita la nukhassisu iku ora nertemtokaken kita, ora ngususaken kita. Raddas syahadati ing katolake penyaksian bil kabairi kelawan pira-pira dosa gedhe. Kita tidak menyatakan bahwa penyaksian seseorang ditolak karena dia pelaku dosa besar, tidak seperti itu. Fala khilafa, mongko ora ana jinise perbedaan iku maujud fi annaman. Ing dalam sak temene wong yasma'u kang ngrungokake sapa man al malahia ing pira-pira alat malahi. Wayal basalan nganggo sapa man adibaca ing sutra. Maksudnya wong lanang. Waya takhattama lan nganggo ali-ali sapa man bi khatami dhahabi kelawan ali-ali saking emas. Wayasrabu ya fi annaman yasma'u waya takhattamu wayasrabu lan ngombe sapa man fi awanid dhahabi dalam pira-pira wadah saking emas wal fiddati lan perak
latuk balu iku ora den tampa apa syahadatuhu apa penyaksiane man. Nah, kita juga maklum di dalam fikih orang yang suka mendengarkan lagu-lagu musik-musik yang diharamkan walaupun ini tidak dosa besar, ini juga tidak diterima syahadatnya, tidak diterima penyaksiannya. Walam yadhab ahadun lan ora nindak-nindakaken ahadun sapa wong suwiji illa anna hadhil umura maring sak temne iki pira-pira perkara iku minal kabairi saking pira-pira dosa gede. Sementara ulama-ulama tidak mengatakan bahwa nggo sutra sekali saja kemudian nggawa ali-ali dari emas. Ini mereka sepakat tidak mengatakan itu dosa besar, tapi itu menjadikan raddus syahadah. Penyaksiannya bisa ditolak. Waqala lan ngendika sapa Asy-Syafi'i sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Ida syariba nalikane ngombe al-Hanafiyu sapa wong kang bangsa nganut mazhab Hanafi. An-nabidza ing nabid. Nabid itu minuman memabukkan selain khamr, ya. Nabid itu minuman yang memabukkan selain khamr. Nek ana Hanafi, orang yang bangsa Hanafi kok minum nabid, hadatu mongko ngehat ingsun hu ing Hanafiyin. Walam aruddu lan alam arudda lan ora nolak ingsun syahadatahu ing penyaksiane Hanafiyin. Faqad ja'alahu mongko teman-teman dadekaken sapa Hanafiyin hu ing surbun nabid kabiratan ing dosa gedhe bi ijabil haddi kelawan majibakene had walam yarudda ya walam yuradda lan ora den tolak bihi kelawan surbun nabid asyhadatu apa penyaksian. Jadi ndek dogone kono ora menunjukkan. Jadi cara Hanafi iku ya dosa gede bi ijabil haddi tapi tidak ditolak syahadatnya. Itu kene Imam Syafi'i ngendika nek ana Hanafi minum nabid ya tak had tapi walam arudha tapi syahadatnya kita terima. Kenapa? Karena di dalam Hanafi memang seperti itu. Dosa besar tapi syahadatnya diterima. Nek ngono fadalla mongko nuduhaken apa ika mau qaulus Syafi'i ala anna syahadata sak temene syahadah penyaksian nafian apane nafeaken kasus au isbatan utawa netepaken la taduru iku ora mubeng apa mau syahadah ala sogoiri ing atase pira-pira dosa gedhe wal kabairi lan pira-pira ala sogoiri atase pira-pira dosa cilik wal kabadat tidak berkutit pada nek pelaku dosa besar ternyata mesti ditolak. Nyatane ini ada kasus bisa diterima. Nek ndeke nglakoni sogoir ora kabair bukan berarti mesti diterima. Kadang juga ditolak seperti tadi. Sing sering melakukan mendengarkan alat-alat malahi misalkan. Nah, masa ini masih terus menjadi perdebatan para ulama sehingga kesimpulannya belum tentu pelaku sogiroh diterima, belum tentu pelaku kabiroh ditolak syahadatnya. Jadi didelok tadi kasusnya seperti apa. Bal kullu dunubi balik utawi saben-saben dosa takut dahu iku nacataken apa dunub fil adalati ing dalem sifat adil. Baik dosa itu mesti menghilangkan sifat adalah illa ma kejaba dosa la yakhlu kang ora sepi al insanu sapa manusa anhu saking ma goliban ing dalem lumrahe. Secara umum dosa itu bisa menghilangkan sifat adalah kecuali dosa-dosa yang secara umum, kecuali dosa-dosa yang secara umum tiap orang itu ngelakoni. Tiap orang itu kebanyakan mesti pelaku. Bidorurati majaril adati kelawan doruri
kang ya iku pira-pira lumakune pira-pira adat. Contohnya apa? Kal gibati kaya dene ngrasani. Jawane Imam Ghazali ternyata ya ana ae ngono lene zaman saiki malah luwih teter. Tiada hidup tanpa ngerumpi. Ya. Maksudnya sing lumrah dilakoni manusa sulit untuk dihindari ya, secara umum ya, orang secara umum itu diantaranya adalah ghibah. Nah, iki maksudnya ngene, nek ana wong sithik akeh kok ijeh ghibah, ngono ku bukan berarti hilang sifat adalahnya. Karena ini penyakit yang hampir setiap orang menjadi pelakunya. Wa tajassusi lan tajassus lan niti-niti, wa su'idzonni lan suudzon, wal kadibi lan goro, ngapusi. Ini kan kebutuhan primer bagi kita. Ya, ora cuma sekunder, ora terima hajiah, tahsiniyah, malah daruriyah. Kebutuhan sekunder itu. Fi ba'dil aqwali dalam setengah pira-pira ucapan. Basama il ghibati lan ngrungokaken ngrasani wa tarkil amri lan ninggal perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan ban nahyi lan nyegah anil mungkari saking mungkar wa akli syubuhati lan mangan pira-pira perkara kang subhat wasabil waladi apa walid waladi ya lan misoi anake wal gulami lan budake wa darbihima lan ngeprok walad lan gulam bi hukmil ghadabi kelawan hukum kang yaiku muring-muring zaidan hale ingkang nambahi alal maslahati tase kemaslahatan. Tadi dikoprok ning luweh berarti salahe jane dikeproke indik dibuanterno. Ini kan hal-hal yang lumrah. Maksudnya apa? Dunub dosa itu secara umum menghilangkan sifat adil yang bisa ditolak menjadi syahadah dalam penyaksian, kecuali dosa-dosa yang memang secara umum dilakukan oleh banyak orang. Iki mau dicontohno ya, ngampleng anake, mestine ngampleng indik kebanteran. Itu sudah biasa. Alal maslahati wa ikrami salati ini lan mulyakaken pira-pira pejabat al-dolamati kang dolim-dolim. Ini kan wis wajar. Maksudnya akeh para pelaku itu angger diceraki pejabat ya ngono iku. Wa musadafatil fujari lan kekancan pira-pira wong kang lacot-lacot wa takasuli lan rasa-rasa antaklimil ahli saking mulang keluargane wal waladi lan anake mulang jami ama ing sekabehane suwiji-wiji tajuna kang padha butuh sapa ahli lan walad ilaihi maring ma min amrid dini saking urusane agama. Fahadihi mongko utawi iki ghibah ila akhirihi dunubun iku pira-pira dosa la yutasawwaru kang ora bisa den temu apa ayan fakka yen to nrimo kapisahaken asyahidu sapa wong kang nekseni an qaliliha saking sithike hadihi au kasiriha utawa akeh hadihi. Nah, maksudnya apa dosa-dosa yang sudah disebutkan Imam Ghazali? Ini mestinya sithik akeh. Orang-orang yang mau memberikan penyaksian mesti bagian dari pelakunya. Nek ora ditampa syahadah, malah orang tidak ada yang diterima syahadahnya bisa jadi. Maksudnya ini loh para syahid-syahid ini. Lho yo kiai mlonso nyeksekno bangsa ngono-ngono wong ngene iki kadang misalkan nyekseni wong zina kan ora mungkin kiai haji sapa sebagai 4 orang kiai menyaksikan secara langsung proses perzinaan dan malah aneh-aneh kan. Ya, nah maksudnya orang para saksi ini sithik akeh ya, maksudnya paling tidak menjadi salah satu atau sebagian pelaku dosa-dosa yang sudah disampaikan Imam Ghazali dari ghibah, suudzon dan lain-lain, karena dosa-dosa ini adalah dosa-dosa yang sulit dihindari dan memang kebanyakan orang adalah menjadi pelakunya. Nah, illa bi ay ya'tazila kejaba yen to menyendiri yen to dhewe sapa syahid anasa ing manusa waya tajarradu lan jungkung sapa utawa padha menyendiri sapa man li umuril akhirati maring pira-pira urusan akhirat kecuali dhek memang uzlah. Nah, nek uzlah ya terus ndok pucuk kono pucuk 29 dhewean ape ngrasani sapa. Ya wis kowe sombong-sombongo, rasan-rasan karo godhong ya terserah kan.
Nah, itu mungkin bisa. Kalau kita musuh mukhalatah kumpul ya tidak bisa. Wa yujahida lan merangi sapa syahid ya nafsahu ing awak ing nafsune syahid mudatan ing dalem mangsa bihaisu yabqa kelawan sikirane isih utawa tetep sapa syahid ala sumatihi ma'al mukhalatati sartane ana sifat sum'ah terus ma'al mukhalatati sartane campur maring manusa ba'da dalika ing dalem ba'dane ika itizal. Nah, ndek uzlah iso, tapi kalau sudah kumpul mukhalatah dengan manusia juga akan sulit. Walau lam yukbal. Lan lamun ora den tampa illa qaulu mislihi. Kejaba ucapane sepadane syahid. Nah, kok ucapan ngene iki ora ditampa la farra. La azza ya. La azza. Kok bisa menghindari semua hal yang tadi disebutkan mulai gibah, kok memang ada dan ini diberlakukan, maka yang menjadi saksi yang bisa diterima penyaksiannya ya mesti sangat sedikit sekali. Wah, ini kemaksiatan malah repot karena saksinya tidak bisa diterima karena begini. Wa batalat lan dadi batal al ahkamu apa pira-pira hukum wa syahadatu lan pira-pira penyaksian. Akhirnya piye? Akhirnya terus hukum tidak bisa diterima syahadat wah sing maksiat atau kenaan. Walaysa lan ora ana lubsul hariri apa nganggo sutra basamaul malahi lan ngrungokaken pira-pira alat malahi walabu lan dolanan binardi kelawan dakon wa mujalasa tu ahli syurbi lan awor lungguhan ahline ngombe khamr fi waktu surbi ing dalam waktune ngombe khamr wal khalwatu lan persepen lan pacaran bil ajnabiyati kelawan pira-pira wong wedok liya wa amsalu hadihi sagairi lan pira-pira padane iki pira-pira dosa cilik andi mau alaisal ora ana apa lubsul hariri ila akhirih wa amsalul hadihis iku min hadal qabili iku saking iki werna iku min hadal iku min hadal qabili saking iki werna fa ila misli hadal minhaji mongko saking sepadane iki dalan yang bagi sayukjo apa ayan duro apa yen to angen-angen sapa nadir fi sapa wong suwiji sapa nadir fi qabuli syahadati ing dalem katrimane syahadat waraddiha lan katolake syahadat la ilal kabirati ora maring dosa gedhe wala sagirati lan ora maring dosa cilik. Maka sebaiknya orang yang mau menerima syahadat dan menolak itu tidak memandang ya. Ayandura yen to ora ningali nang ila tadi ilal kabirati. Ora ningali ilal kabirati wasagir, tidak memandang dosa kecil dan besarnya. Summa ahadu hadhihi sagairi. Mongko nuli utawi pira-pira ijen-ijene iki pira-pira dosa cilik. Allati la taruddu kang ora allati la turaddu kang ora den tolak asyhadatu apa penyaksian biha kelawan hadhihi sagair. Iku apa iku? Iku lau wadoba. Iku lamun nglanggengake sapa man alaiha ing atase hadhihi sagair la asara heneng yakti ning labeti apa muadzabah fi raddi syahadati ing dalem katolake syahadah. Maksudnya apa? Dosa-dosa yang tadi tidak bisa dihindari. Kok pisan pindo ya jangan syahadatnya jangan ditolak. Tapi nek kira-kira muadzabah. Ya, muadzabah itu dia sudah terkenal. Agar orang iki datang ditani, wah ana wong iki bar iki donya, mesti ana cerita hot, mesti ngrasani wong, mesti lah. Ini kok terus dilakukan. Maka disinilah
raddu syahadat akan bisa kita jalankan. Nanti juga diperdebatkan muadzabah itu apa? Ya ngelanggengno maksudnya apa? Nah, dalam salah ihya dikatakan al-muadzabah ya al-istiksar. Memang dia selalu ya, wong sing kita katakan banyak gibahnya, banyak ngerasan ini. Ya, itulah nanti yang syahadahnya bisa ditolak. Iki mau wadaba 'alaiha la asara fi raddi syahadah. Kaman kaya wong ittakhadha kang dadekake sapa man al-ghibata ing gibah wa al-ghibata ya. Wa salban nasi saenenge. Lan ngelek-ngelek manusa didadekaken adatan ing pengadatan. Nah, ini orang-orang seperti ini layak tolak syahadatnya. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono gibah mujalasatul fujjari utawi awur lungguhan pira-pira wong kang lacot-lacot wa musa dafatuhum lan kekancan maring fujjar. Nah, ini kok memang dilakukan terus-menerus, maka layak syahadahnya ditolak. Karena tadi ada unsur muadzabahnya, karena ini pengaruhnya besar. Was-saghiratu utawi dosa cilik. Terus apa itu nang tak? Tak kap bakra takbiru iku dadi gedhe apa saghirah bil muadzabati kelawan nglanggengaken. Nah, nek wis mestinya dia dosa kecil tapi terus menerus dilakukan maka akan menjadi dosa besar. Kama annal mubaha kaya sak temene perkara kang mubah yasiru ikut bisa dadi apa mubah dadi iku saghiratan iku dadi dosa cilik bil muadzabati kaya dene bil muadzabati kelawan nglanggengake. Iki pendapat sing dhaif lah. Iki ndak lakoni yo. Maksudnya apa? Barang sing mubah nek dilanggengno iku dadi dosa cilik. Ini pendapat yang dhaif. Ya. Berarti kayak orang ngeleh mangan. Orang jajan-jajan iki sesuai dosa. Nah, ini pendapat yang lemah ya. Barang mubah nek dilanggengno menjadi saghira. Wah iki ya berat iki ya. Nah, ini pendapat yang lemah iki. Kalakbi, kaya dene dolanan bisa tronji kelawan sekak. Iki makruh iki. Nah, iki ora mubah iki makruh. Wa taranumi lan nek cara wong kuno apa? Rengeng-rengeng bil ginai kelawan nyanyi. Iya, nggo handset karo turu mati. Matine nggo handset. Jadikan aku yang kedua. Wis ndok pondok dhewean. Iki sing di WA sapa, dijak chatting ya sapa, yang ngatasé selawase. Wis senengane ngono tok sekak. Iki iso ditolak sahadae walaupun sekak iki hukume makruh ngono. Iki ngene iki yo ditentang wong sing ahli catur padha ae. Lho menghasilkan kok, Pak. Wa ghairihi lan liyane lak bisa tranji. Fahada mongko utawi iki hukum kang tinutur iku bayanu hukmis saghairi iku nerengaken hukume pira-pira dosa cilik wal kabairi lan pira-pira dosa gede. Intine sudah bisa kita pahami. Pertama, dosa gede adalah dosa yang tidak bisa dihapus dengan as-shalawatil khamsi. Ya, dosa kecil bisa dihapus dengan salat 5 waktu dan menjauhi dosa-dosa besar. Dosa besar tidak bisa diidentifikasi satu persatu karena nasnya ini bi alfadin mukhtalifatin, kemudian tidak menunjukkan jumlah yang pasti bi adin jami'in, sehingga kita memahaminya ya seperti kemarin itu kita jadikan satu, ada A, ada B, ada C, ada D. Bayanu kaifiyati tawazzu'id darajati sumakola bayanu kaifiyati tawazzu'id darajat wad darakat fil akhirah alal hasanati was sayyiat bid dunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.